Журналистсем валли ятарласа йӗркеленӗ пресс-конференцире паян Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина 2014 ҫулхи республика бюджечӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пӗтӗмлетрӗ, журналистсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Никӗслӗ, ӑнӑҫсӑр тата стресс сценари. Экономика аталанӑвӗн лару-тӑрӑвӗ виҫӗ енлӗ аталанма пултарассине Светлана Енилина иртнӗ ҫулах каланӑччӗ. Паянхи куна ӗҫ-пуҫ иккӗмӗш тӗслӗхпе аталанать. Финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те республикӑра социаллӑ тытӑмри ӗҫсене туллин пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Строительство тытӑмӗнче, паллах, эпир малтан хамӑр ӗҫлеме пуҫланӑ объектсенче вӗсене эпир малалла тӑсатпӑр. Паллах, пирӗн умра тӑрать тӗллев пуҫланӑ объектсене вӗҫлесе ҫитересси пирки. Ача сачӗсене эпир, эсир каласа хӑвартӑр, вӗсене ҫӗнӗ стройкисен те вӗсене пуҫлатпӑр. Вӗсене чарӑнса ларман. Кунта ӗнтӗ, паллах, ҫак объектсем хӑшӗсем пан пире пӗрремӗш кирлех мар та, панах вӗсем кирлӗ мар пире. Ҫав объектсемпе ӗнтӗ, паллах, эпир пӑхса тухрӑмӑр ҫӗнӗрен бюджетӑн майӗсене, бюджетӑн мӗн чухлӗ пултарать вӑл бюджет ҫак ҫӗнӗ стройкӑсене ҫитерес пирки. Ҫавӑнпа та пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн, паллах, эпир ҫак ҫӗнӗ стройкӑсене хӑшӗсем пан пире кирлех мар, вӗсене вот малашне хамӑр бюджетӑн мӗнле дохочӗ, пурлӑхӗ мӗнле килет, ҫавӑнтан палӑртса хӑваратпӑр, ҫавӑнтан малалла ҫӗнӗрен пӑхса тухӑпӑр. Тӗлпулура кризиспа кӗрешмелли план мӗнле пурнӑҫланса пыни пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗ бюджета тупӑш кӳрессипе тивӗҫтересси, иккӗмӗшӗ тӑкаксене саплаштарасси. Нумаях пулмасть Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрлӗ йышӑнусем вӑя кӗртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн, Министрсен Кабинечӗн тата Патшалӑх Канашӗн председателӗсен министрсене тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхсен шутне чакарасси ҫинчен. Патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен йышне те кӗскетме палӑртнӑ. Экономикӑра йывӑр лару-тӑру хуҫаланать пулин те бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсем шалӑва вӑхӑтра илсе тӑрӗҫ. Ӗҫ укҫи чакасси пирки калаҫман. Ну, кунта палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ, пирӗн индикативсем пур указ тӑрӑх, президент, Россия президенчӗн указ тӑрӑх. Унта пӗтӗм заработная плата ҫак экономика, средний экономика вӑтам ӗҫ укҫине ҫитернӗ. Паллах, ҫак экономика вӑтам ӗҫ укҫипе эпир ҫав ҫавна тоже ҫыхӑнмалла. Унран иртсе кайма пултараймастпӑр. Пурпӗрех пирӗн умра тӗллев ҫак бюджет уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем валли ӗҫ укҫине вӑхӑтра парасси пирки. Республикӑри финанс министрӗ каланӑ тӑрӑх, укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ кӑҫал ял хуҫалӑхне, сывлӑх сыхлавне, вӗренӳ тытӑмне тата спорта аталантарма кайӗ. Ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес тӑкаксем те ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.